Инҫе вырнаҫни вӗсемшӗн Чӑваш ҫӗрӗпе туслӑ пулма чӑрмантармасть. Чӑваш Ен Пуҫлӑхӗ Михаил Игнатьев Мурманскра пулнӑ май регион кӗпӗрнаторӗн ҫумӗпе Алексей Тюкавинпа ӗҫлӗ килӗшӳсем алӑ пусрӗ. Икӗ ен делегацийӗ суту-илӳпе экономика, наукӑпа техника, культура енӗпе тачӑ ҫыхӑнса ӗҫлеме калаҫса татӑлчӗ. Мурманск тӑрӑхӗнче 4000 яхӑн чӑваш пурӑнать. Йӑхташӑмӑрсен культура автономийӗ 20 ҫул каялла чӑмӑртанӑ. Ҫавӑнтанпа Чӑваш Республикипе Мурманск хушшинче ӗҫлӗ хутшӑнусем ҫирӗпленсех пынӑ. Пӗлтӗр суту-илӳ ҫаврӑнӑшӗ 60 миллион тенкӗпе танлашнӑ. Хальхи вӑхӑтра Мурманскра ҫутӑ тата ӑшӑпа тивӗҫтерекен тытӑма ҫӗнетесшӗн. Унта Чӑваш Енри предприятисенче туса кӑларакан электротехника хатӗрӗсемпе усӑ курасшӑн. Республикӑри бизнесменсене ҫурҫӗрти ӗҫтешсем Мурманскра кӗркунне иртекен тӗрлӗ халӑхсем хушшинчи ӗҫлӗ эрнене килсе курма чӗнчӗҫ. Чӑвашсен йӑли-йӗркине сарас тесе Мурманск облаҫӗнче ентешӗмӗрсен Чӑваш Ен пӗрлешӗвӗ хастар ӗҫлет. Вӗсем тӗрлӗ хуласемпе ҫар базисене тӑтӑшах концертсемпе тухса ҫӳреҫҫӗ. Алексей Тюкавин пӗрлешӳ хастарӗсем Мурманскшӑн пур енлӗ тӑрӑшнине палӑртрӗ. Михаил Игнатьев ҫурҫӗрти регионпа пур енлӗ хутшӑнса ӗҫлеме хатӗр пулнине ҫирӗплетрӗ. Республика кӑларӑм валли Анастасия Лангина, Расиль Мухаметов.